Glišo, Mimi. Ej, šta radite? Ej. Šta, Glišo? Ne, Glišo, šta radite to? Poludili ste skroz, a? Glišo. Samo takvi dio, nisu takvi. Koji ti. Ne, fotoaparat. Znaš, to je njima. On čačka nju i ona čačka nju. Da, to sam vidjela, da. Znaš, nisi prvi put, si ranije. To je bilo Desi, mala, lijepa devojčica, mala, lijepa devojčica. Dođi, daj šapice, dođi. Oći djavola dala dok je bilo mršavije, se mrzi da se propiti. Evo, oće, vidiš da hoće, daj šapice. Dođi, mala. Ne, ali ovaj repić je najbolji. Dođi, daj šapice. Daj. Teško je nju uhvati. Mimi. Mimice.